اس ویڈیو میں ہم انگریزی میں ایک کہانی سنیں گے۔ یہ تمام ابتدائی سیکھنے والوں کے لیے بہترین ہے۔ ہم سب ٹائٹلز کے ساتھ متن کو سن کر شروع کریں گے، پھر ہم متن کے ہر حصے کو اس کے ترجمے کے ساتھ دیکھیں گے۔ اس کے بعد ہم متن کو بغیر سب ٹائٹلز اور بغیر ترجمے کے دوبارہ سنیں گے۔ آخر میں ہم الفاظ سیکھیں گے۔ Maya stood at the ocean's edge, heart racing. She arrived alone at the break of dawn. The sea breeze carried unknown promises. In her bag, a journal and a small camera. She felt excitement not in her chest. Each footprint on the sand felt significant. Maya snapped a photo of distant waves. The sunrise painted the sky soft pink. She admired the quiet beauty around her. A breeze lifted strands of her hair. She remembered busy streets left behind. Now she embraced calm and stillness. Far off, a lone boat drifted slowly. She dreamed of islands beyond the horizon. Her fingers traced a scribble in her journal. The mark resembled a secret map. Maya's mind filled with curious wonder. Could she find hidden treasures? Or uncover untold ancient stories? She picked up a small spiral shell. It lay half buried in damp sand. She held it close to her ear. It whispered echoes of distant shores. Maya closed her eyes and listened. Waves gently lapped at her ankles. Time felt suspended in that moment. A gull cried as dusk approached. She breathed in freedom and hope. The world felt vast and inviting. She sketched the boat and shell in ink. Pages of dreams filled rapidly. Maya vowed to follow those clues. Soon she would seek that drifting boat. Night fell and stars appeared brightly. Their light shimmered on dark water. She whispered, "I will journey onward." The ocean seemed to answer softly. Her spirit brimmed with newfound courage. Tomorrow she'd sail into the unknown. Camera and journal packed carefully. In dawn's glow, she would depart. Maya believed in endless possibilities. She felt alive under vast skies. A final glance at gentle waves. She stepped forward with steady resolve. Adventure beckoned beyond the shore. Her heart guided each confident step. Maya embraced the call of the sea. Her story had just begun fresh. The horizon awaited her brave journey. اب ہم ترجمے کے ساتھ کہانی سنتے ہیں۔ پیش کنندہ کے بعد سننے اور دہرانے کی کوشش کریں۔ مایا سمندر کے کنارے کھڑی تھی، دل تیزی سے دھڑک رہا تھا۔ Maya stood at the ocean's edge, heart racing. وہ پاؤں پھٹتے ہی اکیلی پہنچی۔ She arrived alone at the break of dawn. سمندری ہوا نامعلوم وعدے لے کر آئی۔ The sea breeze carried unknown promises. اس کے بیگ میں ایک جریدہ اور ایک چھوٹا کیمرہ۔ In her bag, a journal and a small camera. اس نے اپنے سینے میں جوش کی ایک گرہ محسوس کی۔
She felt excitement not in her chest. रेत पर हर कदम का निशान अहम महसूस हुआ. Each footprint on the sand felt significant. माया ने दौर की लहरों की तस्वीर खींची. Maya snapped a photo of distant waves. तुलू आफ़ताब ने आसमान को हल्के गुलाबी रंग में रंग दिया. The sunrise painted the sky soft pink. इसने अपने इर्द-गिर्द के पुरसुकून हसन की तारीफ की. She admired the quiet beauty around her. एक हुआ ने इसके बालों की लुटें उड़ा दी. A breeze lifted strands of her hair. इसे पीछे छोड़ी हुई मसरूफ गलियां याद आईं. She remembered busy streets left behind. अब इसने सुकून और खामोशी को गिले लगा लिया. Now she embraced calm and stillness. दूर एक तन्हा कुश्ती आहिस्ता आहिस्ता बह रही थी. Far off, a lone boat drifted slowly. इसने उफ़ुक़ से परे जज़ीरों का ख्वाब देखा. She dreamed of islands beyond the horizon. इसकी उंगलियों ने अपनी डायरी में एक लकीर खींची. Her fingers traced a scribble in her journal. वो निशान एक खुफिया नक्शे जैसा था. The mark resembled a secret map. माया का ज़हन तजस्सुस भरी हैरत से भर गया. Maya's mind filled with curious wonder. क्या वो छुपे हुए खजाने तलाश कर सकती थी? Could she find hidden treasures? आउन कहीं कदीम कहानियां दरियाफ्त करना. Or uncover untold ancient stories? इसने एक छोटा सा सरपिल खौल उठाया. She picked up a small spiral shell. ये नम रेत में आधा धंसा हुआ था. It lay half buried in damp sand. इसने इसे अपने कान के करीब रखा. She held it close to her ear. इसने दूर दराज साहिलों की गूंज सरगोशी की. It whispered echoes of distant shores. माया ने आंखें बंद की और सुना. Maya closed her eyes and listened. लहरें आहिस्ता से इसके टखनों से टकरा रही थीं. Waves gently lapped at her ankles. इस लम्हे वक्त जैसे थम सा गया था. Time felt suspended in that moment. शाम ढलते ही एक बगला चलाया. A gull cried as dusk approached. इसने आज़ादी और उम्मीद की सांस ली. She breathed in freedom and hope. दुनिया वसी और मधु करने वाली महसूस हुई. The world felt vast and inviting. इसने कुश्ती और खौल का सियाही से खाका बनाया. She sketched the boat and shell in ink. ख्वाबों के सफ़हात तेजी से भर गए. Pages of dreams filled rapidly. माया ने इन सरागों की पैरवी करने का अहद किया. Maya vowed to follow those clues. जल्द ही वो इस बहती हुई कुश्ती को तलाश करेगी. Soon she would seek that drifting boat. रात हो गई और सितारे चमकने लगे. Night fell and stars appeared brightly. उनकी रोशनी तारीक पानी पर चमक रही थी. Their light shimmered on dark water. इसने सरगोशी की, मैं आगे का सफ़र करूंगी. She whispered, I will journey onward. समंदर ने नरमी से जवाब दिया. The ocean seemed to answer softly.
اس کی روح نئی ملی ہمت سے لبریز تھی۔ Her spirit brimmed with newfound courage. کل وہ نامعلوم کی طرف روانہ ہوگی۔ Tomorrow she'd sail into the unknown. کیمرہ اور جریدہ احتیاط سے پیک کیا گیا۔ Camera and journal packed carefully. صبح کی چمک میں وہ روانہ ہوگی۔ In dawn's glow, she would depart. مایا لامتناہی امکانات پر یقین رکھتی تھی۔ Maya believed in endless possibilities. اسے وسیع آسمانوں کے نیچے زندہ محسوس ہوا۔ She felt alive under vast skies. نرم لہروں پر ایک آخری نظر۔ A final glance at gentle waves. اس نے ثابت قدمی سے آگے قدم بڑھایا۔ She stepped forward with steady resolve. ساحل کے اس پار مہم جوئی بلا رہی تھی۔ Adventure beckoned beyond the shore. اس کا دل ہر پراعتماد قدم کی رہنمائی کرتا تھا۔ Her heart guided each confident step. مایا نے سمندر کی پکار کو گلے لگایا۔ Maya embraced the call of the sea. اس کی کہانی ابھی ابھی شروع ہوئی تھی۔ Her story had just begun fresh. افق اس کے بہادر سفر کا منتظر تھا۔ The horizon awaited her brave journey. اب ہم متن کو بغیر سب ٹائٹلز اور بغیر ترجمے کے دوبارہ سنیں گے۔ Maya stood at the ocean's edge, heart racing. She arrived alone at the break of dawn. The sea breeze carried unknown promises. In her bag, a journal and a small camera. She felt excitement not in her chest. Each footprint on the sand felt significant. Maya snapped a photo of distant waves. The sunrise painted the sky soft pink. She admired the quiet beauty around her. A breeze lifted strands of her hair. She remembered busy streets left behind. Now she embraced calm and stillness. Far off, a lone boat drifted slowly. She dreamed of islands beyond the horizon. Her fingers traced a scribble in her journal. The mark resembled a secret map. Maya's mind filled with curious wonder. Could she find hidden treasures? Or uncover untold ancient stories? She picked up a small spiral shell. It lay half buried in damp sand. She held it close to her ear. It whispered echoes of distant shores. Maya closed her eyes and listened. Waves gently lapped at her ankles. Time felt suspended in that moment. A gull cried as dusk approached. She breathed in freedom and hope. The world felt vast and inviting. She sketched the boat and shell in ink.
Pages of dreams filled rapidly. Maya vowed to follow those clues. Soon she would seek that drifting boat. Night fell and stars appeared brightly. Their light shimmered on dark water. She whispered, "I will journey onward." The ocean seemed to answer softly. Her spirit brimmed with newfound courage. Tomorrow she'd sail into the unknown. Camera and journal packed carefully. In dawn's glow, she would depart. Maya believed in endless possibilities. She felt alive under vast skies. A final glance at gentle waves. She stepped forward with steady resolve. Adventure beckoned beyond the shore. Her heart guided each confident step. Maya embraced the call of the sea. Her story had just begun fresh. The horizon awaited her brave journey. اب ہم اہم الفاظ سیکھیں گے۔ ہر لفظ کو سنیں اور اس کے بعد دہرائیں۔ سمندر، Ocean. Ocean. ڈائری، Journal. Journal. افق، Horizon. عزم، Resolve. Resolve. مہم، Adventure.